Il était 4 heures après midi. Le soleil commençait à décliner. Quelques sommets dont les bases se noyaient d'une brume flottante s'éclairaient dans l'est. Vers le sud-ouest, deux brisures de la chaîne laissaient passer un oblique faisceau de rayons, comme un jet lumineux qui filtre par une porte entr'ouverte. Ce système orographique appartenait à la portion la plus sauvage de la Transylvanie, comprise sous la dénomination de comitat de Klausenburg ou Kolosvar. Curieux fragment de l'Empire d'Autriche, cette Transylvanie, l'Erdöly en magyar, c'est-à-dire le pays des forêts. Elle est limitée par la Hongrie au nord, la Valachie au sud, la Moldavie à l'ouest. Étendue sur 60 000 km², soit 6 millions d'hectares, à peu près le neuvième de la France, c'est une sorte de Suisse, mais de moitié plus vaste que le domaine helvétique, sans être plus peuplée. Avec ses plateaux livrés à la culture, ses luxuriants pâturages, ses vallées capricieusement dessinées, ses cimes sourcilleuses, la Transylvanie, zébrée par les ramifications d'origine plutonique des Carpates, est sillonnée de nombreux cours d'eau qui vont grossir la Thèse, et ce superbe Danube, dont les portes de fer à quelques milles au sud ferment le défilé de la chaîne des Balkans sur la frontière de la Hongrie et de l'Empire ottoman. Tel est cet ancien pays d'Hédas, conquis par Trajan au 1er siècle de l'ère chrétienne. L'indépendance dont il jouissait sous Jean Zappoli et ses successeurs jusqu'en 1699 prit fin avec Léopold Ier qui l'annexa à l'Autriche. Mais quelle qu'ait été sa constitution politique, il est resté le commun habitat de diverses races qui s'y coudoient sans se fusionner. Les Valaques ou Roumains, les Hongrois, les Tziganes, les Séclaires, d'origine moldave, et aussi les Saxons que le temps et les circonstances finiront par magyariser au profit de l'unité transsylvaine. À quel type se raccordait le berger Frick? Était-ce un descendant dégénéré des anciens Daces? Il eût été malaisé de se prononcer, à voir sa chevelure en désordre, sa face mâchurée, sa barbe en broussailles, ses sourcils épais comme deux brosses à crins rougeâtres, ses yeux pairs entre le vert et le bleu, et dont le larmier humide était circonscrit du cercle sénile. C'est qu'il est âgé de 65 ans. Il y a lieu de le croire du moins. Mais il est grand, sec, droit sous son saillon jaunâtre moins poilu que sa poitrine, et un peintre ne dédaignerait pas d'en saisir la silhouette lorsque, coiffé d'un chapeau de sparterie, vrai bouchon de paille, il s'accote sur son bâton à bec de corbin aussi immobile qu'un roc. Au moment où les rayons pénétraient à travers la brisure de l'ouest, Frick se retourna. Puis, de sa main à demi fermée, il se fit un porte-vue, comme il en eût fait un porte-voix pour être entendu au loin, et il regarda très attentivement. Dans l'éclaircie de l'horizon, à un bon mille, mais très amoindri par l'éloignement, se profilaient les formes d'un bourg. Cet antique château occupait sur une croupe isolée du col de Vulcain la partie supérieure d'un plateau appelé le plateau d'Orgal. Sous le jeu d'une éclatante lumière, son relief se détachait crûment, avec cette netteté que présentent les vues stéréoscopiques. Néanmoins, il fallait que l'œil du pâtour fût doué d'une grande puissance de vision pour distinguer quelques détails de cette masse lointaine. Soudain le voilà qui s'écrie, en hochant la tête. Vieux bourg, tu as beau te carrer sur ta base, encore 3 ans et tu auras cessé d'exister, puisque ton être n'a plus que 3 branches. Ce être, planté à l'extrémité de l'un des bastions du bourg, s'appliquait en noir sur le fond du ciel comme une fine découpure de papier, et c'est à peine s'il eût été visible pour tout autre que Frick à cette distance. Quant à l'explication de ces paroles du berger, qui étaient provoquées par une légende relative au château, elle sera donnée en son temps. Oui, répéta-t-il, 3 branches. Il y en avait 4 hier, mais la 4e est tombée cette nuit. Il n'en reste que le moignon. Je n'en compte plus que 3, l'enfourchure. Plus que 3, vieux bourg, plus que 3. Lorsqu'on prend un berger par son côté idéal, l'imagination en fait volontiers un être rêveur et contemplatif. Il s'entretient avec les planètes.
Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.